Kuv tus me neej zoo, ces ib ntsej muag xwb koj thiab kuv wb txawm sib tsis sib hlub lawm os. Tus me neej uas niaj hnub nrog koj nyob sawv daws ntawm koj ib sab, niaj hnub nyob nrog koj ua ke, ces nws yuav yog dua ib tug neeg tshiab lawm os. Xyov kuv yuav nyob ntsho ntsho li no mus txog tas li twg, yuav nyob tus txoj sia zoo li no mus ntev npaum li cas thiab ntev li cas mam rov qab pab koj thiab tsis nco koj lawm os me nraug Hmoob. Me leej nus, ces zoo li ib ntsej muag xwb los ib pliag ntshis xwb, koj thiab kuv wb txoj kev sib hlub txawm yuav tu nrho lawm tiag tiag. Ces tus tib neeg uas niaj hnub nyob nrog koj sawv ntawm koj ib sab, ces nws yuav yog tus sawv ntsia lawm xwb os. Ho tus tib neeg uas yuav los tau koj thiab nrog koj nyob puag koj txhua txhua hnub txhua txhua hmo, ces nws yuav yog ib tug tib neeg tshiab lawm. Yuav nyob li no tsis txoj me sia thiab lub me cev ntaj ntsug mus ntev thiab tas li twg mam li nov qab koj thiab mam li tsis nco koj lawm os tus me neej zoo. Txoj me kev hlub thiab txoj me kev zoo uas koj thiab kuv wb tau tsim muaj los tshwm sim ua ib zaj dab neeg, ces nws yuav mob thiab lub qub qaws rau hauv kuv nplooj siab thiab kuv nplooj plawv. Zim cia qhia tsis tau rau leej twg li os. Suav hnub thiab suav hmo, nyob suav hli lawm dhau xyoo, los cas ntxeev tsis tau me nplooj siab nplooj ntsws nov qab thiab tshem tau koj tawm hauv kuv lub me neej li os leej nus. Ntshe koj twb mus tau ib tug neeg tshiab, tau lub me neej tshiab, txoj me kev sib hlub tshiab, tus me neeg uas koj nyiam, ntshe koj twb tsis nco thiab rau dheev txog ib tug neeg zoo li kuv li lawm. Kuv tus me neej zoo, tsis pom dej daj ces sia tsis nqes, pom dej daj tag lawm zaum no kuv mam li paub hais tias koj yog tus neeg uas kuv hlub tshaj plaws, thiab koj yog tus neeg uas kuv xav tau, kuv xav hlub nyob rau sim neej no. Ces lub me sij hawm caij nyoog tiv tsis tau rov qab, es rov muab tiv mus rau yav puag thaum ub, thaum tsis muaj koj nyob rau ntawm kuv ib sab, hais lo lus luag ntxhi. Me leej nus, ces txhua tsav txhua yam tsuas yog tau xav lawm xwb. Txhua yam ces nyob nrog lub me sij hawm caij nyoog dhau mus lawm zuj zus. Hnub twg lub me qhov muag qe thiab txoj me sia tu lawm ces mam li nov qab tau koj, tau txoj kev hlub no lawm xwb os. Lub me neej tiam no yuav nyob zoo li no mus txog thaum twg thiab ntev npaum li cas, ho nplooj siab nplooj ntsws mam li tsis nco koj lawm ne. Tiam no ntshe nqa tau daim ntawv phem thiab daim ntawv ntuag, daim ntawv tsis zoo los hlub tau koj ib zaug, sib tsis txoj kev hlub thiab txoj me kev nkauj nraug los txog ncua, ces nim los ib ntsej muag xwb, ces koj thiab kuv wb txoj me kev hlub yuav tu nrho yam li tsis txawj ntseeg li os me nraug Hmoob. Me leej nus, kuv lub me neej tiam no ntshe koj yuav yog kuv txoj me kev nco, thiab yuav yog kuv txoj me kev dab neeg nyob rau hauv ntiaj teb, hauv lub me ntuj ceeb tsheej no. Tuag lawm los tsis hais qhia dab, nyob los ntshe yuav tsis hais qhia rau leej twg. Ntshe koj yuav zoo yam li lub me hauv riam ntse kiag ruj rawv rau hauv kuv lub me nplooj siab nplooj plawv, zoo yam li lub me rwj aws ncu es yuav tsuj thiab yuav puv npho nyob zoo li no. Ntshe yuav nyob li no kom mus tag tiam neej. Txoj kev mob lub ruj rawv rau hauv kuv nplooj siab nplooj plawv, txog hnub uas lwj ua av los ntshe tsis tshuav ib nplooj siab tsis qhuav ntshav rau ib tug tib neeg zoo li koj os me leej nus. Me leej nus, txawm hais tias lub me neej tiam no txawm kuv tsis tau koj lawm los kuv yeej tsis tu siab thiab yeej tsis chim, yeej tsis xav li cas rau koj li os. Tsuas kom koj tau lub me neej zoo, tau ib tug tib neeg uas hlub koj, thiab tau ib tug tib neeg uas ua zoo rau koj, ces twb zoo kuv lub siab lawm tus me neej zoo. Tuag nyob rau fab lwm tiam los yog nyob rau tiam tshiab, yog hais tias koj thiab kuv wb daim ntawv muaj thiab daim ntawv raug rov qab tau los thawj thiab ua tib neeg dua, kuv mam li rov qab yug dua tshiab thov los ua koj thawj tus, mam li hlub koj kom tsim nyog nyob rau tiam tshiab mog.